I tū te whare hō o te kura o Manukura ki te papai o ea i tēnei wiki. Te kaumārua ngā tauira i tōna oroko tīmatanga, tahirau, whetū te kaumātoru ngā tauira i tēnei wā. Engari, no te whakatūwheratanga o te whare hō nei, ka taea te whakapiki ake ki te toru rau. Ko Manukura hoki te kura tuatahi i Aotearoa, kia whakatūria ki ngā whenua o tētahi whare wānanga o tira ki ngā whenua o te kunenga ki Pūrehuroa. I reira tā tātou tangata o te rohe a te hemara rauhihi. Rangi tāne, Ngāti Raukawa, Ngāti Kauwhata, Tahuri Wakanui. Ngā iwi katoa o te rohe e whakamānawa nei i te whare hou o Manukura. Ka tika kia kōrero mo tērā hononga a iwi nei. No reira, ngā ingoa kua tapaina ki tēnei whenua, ki tēnei whare, he whakanui i e rao ngā kāwai whakapapa kai wainga nui i a tata. 30 years ago, it would have been difficult to imagine where we are today. Wā mena nā tā meihana ka tika ngā kōrero. Engari tika, i te mea pēra i tā tātou kōrero mai te tīmatanga. Kia aorangi ake te tiro, kia aorangi ake ngā whakaro. The last 18 years have been spent transporting students across town to plane facilities or gym facilities. So in terms of our daily program, certainly a whole lot easier. I ngā tau nei, kua tino ki te me tukaha te Māori. Kau e riro pēr ma te waha o te kāwanatanga e tohu mai me pēnei te hango o te kura, me pēnā te hango o te kura. Me aroi nāne ki te toko maho o ngā tamariki. Mai tawhiti hoki ka tai mai ki tā tātou kaupapa. Looking at the science room and the gym facilities, it made me excited for the future. Kua noho tata ki te pūtahi atoi, nei, ki te kununga ki Pūrehuroa, kia tirohi ai e ngā tauira o Manukura e tahi atu ara kai mui a tātou. Ahakoa he mea hanga mo ngā tauira ake o Manukura, he mea tūwhera mo te hapori katoa. Ka tukanatu te karanga ki te hapori whānui, te haramai ki tēnei kaupapa, ki tēnei whare. Mo te kaha taha kina, mo te taha Māori me ki, kapahaka, aua hotanga katoa e tāna te tū ki roto nei. Hard to predict what the next 20 years will be like, but if it's anything like the last 20 years, it will be grounded on the notion of Māori can achieve at the highest possible levels. Kei amato ake ringa ngā te rongoa, ki te whakatūa tato ake kaupapa, ki te whakahaere hoki.